Nīlā nīlā ca nissaranti, phitā phitā carantiyo, lohitā lohitā ca bā odātodātodiyo, tamā tamā ca tamesitā pabbatāti pabbatāya, evaṃ sabbe dandito dhātu me bhagavāti. Te damantā cakkavāḷesu aṭṭhaṃsu devatā, sannamā munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhītenaṃ, yañci vā nurajjanto rattenti vā matandito, dukkhaṃ supati sutto ca pāpakañci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ bhaṇāmahe. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ sattadāpadaṃ, vītamissa cakkhū ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu natimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca saṅkappavācī, santuṇḍiyo ca nipako ca appagabbho kulesvāpī ananugiddho. Na ca kataṃ kacci yena viññū upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye vā mahantā majjhimā rakkhaṇā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye vā dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyuṃ ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānaṃ samāpaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānaṃ samāpaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ asandhīno va sayāno yāva tattha viddhāmaso esatthi. Adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu, diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissarapaccayo, upanissarapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Paccayoddiso niddhiso. Hetupaccayoti. Hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo, ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cetasika dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo, adhipatipaccayoti. Jhānādhipati jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ kālo katvā ye ye dhammā uppajjanti cetasika dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo, anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu antarāpakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā antarāpakaṇe ca dhammānaṃ anantarapaccayena Ghanaviññāṇadhātu antarāpakā ca dhammā manodhātuyā antarāpakaṇe ca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu antarāpakā ca dhammā manodhātuyā antarāpakaṇe ca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu antarāpakā ca dhammā manodhātuyā antarāpakaṇe ca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu antarāpakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā antarāpakaṇe ca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu antarāpakā ca dhammā manodhātuyā antarāpakaṇe ca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu antarāpakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā antarāpakaṇe ca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccuppanna paccuppanna kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccuppanna paccuppanna akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā paccuppanna paccuppanna kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā paccuppanna paccuppanna abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccuppanna paccuppanna abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccuppanna paccuppanna kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccuppanna paccuppanna akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ye taṃ ye taṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti cetasittikā dhammā te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Dhammanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu antarāpakā ca dhammā manodhātuyā antarāpakaṇe ca dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Manodhātu antarāpakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā antarāpakaṇe ca dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu antarāpakā ca dhammā manodhātuyā antarāpakaṇe ca dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Manodhātu antarāpakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā antarāpakaṇe ca dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu antarāpakā ca dhammā manodhātuyā antarāpakaṇe ca dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu antarāpakā ca dhammā manodhātuyā antarāpakaṇe ca dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Manodhātu antarāpakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā antarāpakaṇe ca dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu antarāpakā ca dhammā manodhātuyā antarāpakaṇe ca dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Manodhātu antarāpakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā antarāpakaṇe ca dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccuppanna paccuppanna kusalānaṃ dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccuppanna paccuppanna abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā paccuppanna paccuppanna akusalānaṃ dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā paccuppanna paccuppanna abyākatānaṃ dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccuppanna paccuppanna abyākatānaṃ dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccuppanna paccuppanna kusalānaṃ dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccuppanna paccuppanna akusalānaṃ dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Ye taṃ ye taṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti cetasittikā dhammā te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okātāgare nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittāyatanaṃ cetasittikā dhammā cittasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādā rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpino dhammānaṃ kañci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kañci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okātāgare nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nayantarapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nayantarapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nayantarapaccayena paccayo. Okātāgare nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nayantarapaccayena paccayo. Cetasittikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nayantarapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādā rūpānaṃ nayantarapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā antarāpakaṇe ca dhammānaṃ nayantarapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā antarāpakaṇe ca dhammānaṃ nayantarapaccayena paccayo. ghānāyatana ghānaviññāṇadhātuyā nāmarūpakhandhañca dhammānaṃ aniccatapaccayena paccayo. Jivhāyatana jivhāviññāṇadhātuyā nāmarūpakhandhañca dhammānaṃ aniccatapaccayena paccayo. Kāyāyatana kāyaviññāṇadhātuyā nāmarūpakhandhañca dhammānaṃ aniccatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ aniccataṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca nāmarūpakhandhañca dhammānaṃ aniccatapaccayena paccayo. Upanissayatapaccayoti. Purimapurima kusalā dhammā, pacchimānāpacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayatapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā, pacchimānāpacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ khīṇañca upanissayatapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā, pacchimānāpacchimānaṃ abyākattānaṃ dhammānaṃ upanissayatapaccayena paccayo. Purimapurima akusalā dhammā, pacchimānāpacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayatapaccayena paccayo. Purimapurima akusalā dhammā, pacchimānāpacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ khīṇañca upanissayatapaccayena paccayo. Purimapurima akusalā dhammā, pacchimānāpacchimānaṃ abyākattānaṃ dhammānaṃ upanissayatapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā, pacchimānāpacchimānaṃ abyākattānaṃ dhammānaṃ upanissayatapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā, pacchimānāpacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayatapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā, pacchimānāpacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayatapaccayena paccayo. Uturubhojanampi upanissayatapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayatapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā nāmarūpakhandhañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatana sotaviññāṇadhātuyā nāmarūpakhandhañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatana ghānaviññāṇadhātuyā nāmarūpakhandhañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatana jivhāviññāṇadhātuyā nāmarūpakhandhañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatana kāyaviññāṇadhātuyā nāmarūpakhandhañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā nāmarūpakhandhañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatana saddaviññāṇadhātuyā nāmarūpakhandhañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatana gandhaviññāṇadhātuyā nāmarūpakhandhañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatana jivhāviññāṇadhātuyā nāmarūpakhandhañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatana kāyaviññāṇadhātuyā nāmarūpakhandhañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatana saddāyatana gandhāyatana rasāyatana phoṭṭhabbāyatana manodhātuyā nāmarūpakhandhañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ aniccataṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā nāmarūpakhandhañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā nāmarūpakhandhañca dhammānaṃ kacchikāle purejātapaccayena paccayo, kacchikāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cetasika dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimapurima kusalā dhammā, pacchimānāpacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā, purimapurima akusalā dhammā, pacchimānāpacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimapurima kiliyābyākatā dhammā, pacchimānāpacchimānaṃ kiliyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusala kammavipākānaṃ khandhānaṃ kkhaṇatassa rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsamphayatānaṃ dhammānaṃ nānāpadhānassa rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Gaminī kāyo āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasamphayatānaṃ dhammānaṃ nānāpadhānassa rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā nāmarūpakhandhañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā nāmarūpakhandhañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānāyatana ghānaviññāṇadhātuyā nāmarūpakhandhañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhāyatana jivhāviññāṇadhātuyā nāmarūpakhandhañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpāyatana rūpā ca vettindriyaṃ kkhaṇatā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasamphayatānaṃ dhammānaṃ nānāpadhānassa rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhāne khāni jhānasamphayatānaṃ dhammānaṃ nānāpadhānassa rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Magge khāni maggasamphayatānaṃ dhammānaṃ nānāpadhānassa rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpino dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā arūpinadhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthi paccayo hoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ. Atthi paccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ. Atthi paccayena paccayo. Okāṇakaraṇa nāmarūpaṃ aññamaññaṃ. Atthi paccayena paccayo. Cittacittikkhandhā cittasamuṭṭhānā nāmarūpānaṃ. Atthi paccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ. Atthi paccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyāyatanaṃ rūpakhandhañca dhammānaṃ. Atthi paccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyāyatanaṃ rūpakhandhañca dhammānaṃ. Atthi paccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyāyatanaṃ rūpakhandhañca dhammānaṃ. Atthi paccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyāyatanaṃ rūpakhandhañca dhammānaṃ. Atthi paccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyāyatanaṃ rūpakhandhañca dhammānaṃ. Atthi paccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyāyatanaṃ rūpakhandhañca dhammānaṃ. Atthi paccayena paccayo. Sadāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyāyatanaṃ rūpakhandhañca dhammānaṃ. Atthi paccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ gandhaviññāṇadhātuyāyatanaṃ rūpakhandhañca dhammānaṃ. Atthi paccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyāyatanaṃ rūpakhandhañca dhammānaṃ. Atthi paccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyāyatanaṃ rūpakhandhañca dhammānaṃ. Atthi paccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyāyatanaṃ rūpakhandhañca dhammānaṃ. Atthi paccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyāyatanaṃ rūpakhandhañca dhammānaṃ. Atthi paccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyāyatanaṃ rūpakhandhañca dhammānaṃ. Atthi paccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissannaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca yāyatanaṃ rūpakhandhañca dhammānaṃ. Atthi paccayena paccayo. Natthi paccayo hoti. Bhavantāranirodhā cittacittikkhandhamā parūpanānaṃ cittacittikhandhamānaṃ natthi paccayena paccayo, vigatapaccayo hoti. Bhavantaravigatā cittacittikkhandhamā parūpanānaṃ cittacittikkhandhamānaṃ vigatapaccayena paccayo, avigatapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okāṇakaraṇa nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyāyatanaṃ rūpakhandhañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyāyatanaṃ rūpakhandhañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyāyatanaṃ rūpakhandhañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyāyatanaṃ rūpakhandhañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyāyatanaṃ rūpakhandhañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyāyatanaṃ rūpakhandhañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyāyatanaṃ rūpakhandhañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sadāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyāyatanaṃ rūpakhandhañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyāyatanaṃ rūpakhandhañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyāyatanaṃ rūpakhandhañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyāyatanaṃ rūpakhandhañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyāyatanaṃ rūpakhandhañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissannaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca yāyatanaṃ rūpakhandhañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayo hoti so natthi so. Sādhu, sādhu, sādhu.